ʻA ia ko e lēsoni ko eni, tau talanoa ai kia Martin Luther, mo e fakalelei lotu senituli 16. ʻA ia ko e senituli 16, ko e vahaʻa taʻu ia ko e taʻu 1500, ki he taʻu 1600 AD. Mahuʻinga ʻaupito e fakatokangaʻi meʻa ko eni, ʻoku liliu he kakai he ʻaho ni e BCE, mo e BC, mo e CE, ngaahi meʻa pehē, ka ko e ʻuhinga ko ʻenau fehiʻa ko ē ke fokotuʻu ko Kalaisi, ko e tumuʻaki ia hisitōlia. ʻA ia he ko e anga ko ē lau taimi, lau hisitōlia, ʻoku BC, before Christ, pea aʻu ko ē hoko mai Sīsū Kalaisi, pea AD. ʻUhinga AD ko e foʻi lea faka-Latina ko e Anno Domini, ʻuhinga Anno Domini, ko e ʻi he taʻu ʻo hotau ʻEiki. Ko e taʻu 2025 eni, ʻi he taʻu ʻo hotau ʻEiki, he ʻoku kei moʻui pē hotau ʻEiki ko Sīsū. Naʻe pekia pea toetuʻu pea ʻoku kei moʻui pē, pea moʻui ai pē ʻo taʻengata. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau lau ai e taʻu mei hono ʻaho ko ē naʻe ʻaloʻi ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He koeʻuhi ko e taʻu eni ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū. Kae kehe, ko e vahaʻa taʻu ē naʻe hoko ai ʻa e talanoa ko eni ʻoku tau sio ki ai ki he foʻi konga hisitōlia ko eni, tau kuatamesitā ko eni. Sai, ko e fakalelei lotu, ko hono fakafoki ʻo e lotu faka-Kalisitiane ki he Tohi Tapu. Ko e ngāue naʻe fai. ʻOku mahalo ʻoku mou maheni mo e fakalelei lotu naʻe fai he tuʻi ko ē ko Siosaia he Tohi Tapu. 2 Tuʻi vahe 22, 23. Fai e fakalelei lotu, ko e ʻuhinga naʻe maʻu hake ʻa e Tohi Tapu, pe ko e tohi lao ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he temipale. Mālie foki e fakamatala ʻoku pau ke mou lau fakalelei, ʻoku pehē, naʻa nau toʻo hake paʻanga. Hanga toʻo e paʻanga ʻo fakamavaheʻi mai mei falelotu. Pea ʻasi hake e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku taʻomia maʻu pē Tohi Tapu he taimi ʻoku lahi e tokanga ʻa e siasi ki he ʻai paʻanga. Pea tuʻu ai e fakalelei lotu lahi naʻe fai ʻe Siosaia, naʻa ne hanga fakaʻauha tutu e ngaahi ʻōlita Peali mo e ngaahi ʻōlita kehekehe naʻa nau ngāueʻaki, ko e fakalelei lotu ke naʻe fai ka kuo tōmui ia. Hono feingaʻi ke fakafoki ʻa e siasi, siasi ʻo e Fuakava Motuʻa ki he ʻOtua. Meʻa tatau fai ʻe Martin Luther, ka ko e meʻa ʻoku fai ʻe Martin Luther he senituli 16. Ko e kuonga ko eni, ko e kuonga ia ʻo e siasi, ko e siasi naʻe siasi Katolika Loma kotoa pē ʻa māmani. ʻA ia ʻoku mou fakakaukau ki ai ko e naʻe kamata mai pē, naʻe ʻuhinga foki e foʻi lea Katolika, ko e kau ki ai ʻa māmani kātoa. Ko e foʻi lea faka-Kalisi, ko e kath holei, pe ko e Katolika, ē? Tuku maʻu mei he meʻa, ʻa ia ko hono ʻuhinga ko e concerning the whole. Hono fakapālangi totonu e Katolika. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e kau kotoa ki ai. Naʻa tau Katolika Loma kotoa pē. Naʻe mavaeua e siasi he senituli 11, ʻo ʻi ai e siasi, ʻa ia ko e siasi ia ʻo e Uēsite, ʻa ia ko e Katolika Loma ia, mo e siasi ʻo e ʻĪsite. ʻOku kei tuʻu pē ongo vaeua ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻĪsite ni, ʻoku ʻi ai ko e Greek Orthodox, mo e Russian Orthodox, ngaahi siasi ko ē Orthodox. Ko nautolu ia ʻoku ui ko ē ko e ʻĪsite, Kalisi mo e feituʻu ko ia. Ko e Uēsite ni, nautolu ko ē ʻoku ʻi ai e Katolika Loma ai, mo e Palotisani, mo tautolu kotoa. Pea naʻa tau Katolika Loma kotoa. ʻO aʻu mai ki he taʻu 1517. Pea toki fai ai e foʻi fakalelei lotu ko eni tau talanoa ki ai. Sai, ko e hā e meʻa naʻe fiemaʻu ke fakalelei ai e tuʻunga e lotu Kalisitiane ʻi he senituli 16. ʻOku fokotuʻu he tau lēsoni ko eni ʻo pehē. Oh, my wife is the student. Yeah. Yeah. You want to start? Yeah. You won't be able to stay after 6. Oh, yeah. You can go to the learning form. Okay. And stay there until 9. Okay. I'll put that. Yeah. Thank you. Yeah. Sorry about that. Yeah. Yeah. Okay. ʻOku kātaki pē ko e masi eni ʻoku haʻu ʻi he ʻunivēsiti ʻo talamai ke hifo ki lalo ke. Ke leva ange ke kiʻi pause pē kau hanga ʻo, kau kiʻi. Okay. Sai, ʻa ia ko e fokotuʻu ko ē ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu heni pehē. Ko e tupuʻanga ko ē ʻo e liliu naʻe hoko ʻi he fakakaukau fakalotu kalafi ʻa Martin Luther, ko ʻene tokanga fakatauhisipi ki hono laumālie ʻoʻona, mo e laumālie ʻo e kaungālotu, ke fakamahino te nau hao mei he houhau ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa pē ko e angahala. ʻA ia ko e fakakaukau ia, ko e ʻuhinga ia e fakalelei lotu. Ko e fakaʻamu ke fakamahino te tau hao mei he houhau ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa pē. Ki he hisitōlia ʻo Martin Luther, ko e meʻa pē te tau tokanga ki ai he kalasi ko eni, ʻa tau toki hoko atu ki he ngaahi meʻa kehe he kalasi ka hoko. Naʻe fāʻeleʻi ia he kiʻi kolo ko Eisleben he taʻu 1483 ʻi Siamane. Ko ʻene tamai ko e tangata ko Hanisi, ko ʻene faʻē ko e fefine ko Makeleta Luther. Ko Hanisi Luther, ʻene tamai ko e tangata masiva, ka naʻe ngāue mālohi ʻaupito ʻi Eisleben pē honau kolo. Ko e tufunga keli koloa, maina, ē? Ko e tufunga keli koloa, mo e tufunga tuki ukamea. ʻE ngāue ʻa e tangata ko ʻene tamai ko ē ʻa Martin Luther. ʻIkai ko e pehē ko ha kakai naʻa nau maʻu meʻa, siʻi kau masiva. Pea naʻa nau hiki mei Eisleben ki he kolo ko Mansfeld. ʻO hū ai ʻa Luther ʻo kamata ʻene lautohi puleʻanga. Mahalo pē ko e 1489 pe ko e fia taʻu ono ʻi tama. ʻO e 1497, naʻe hū leva ki he kolisi ʻi he feituʻu ko ē ko Magdeburg. ʻA ia ʻoku ou hanga maʻu pē ʻo fakatokangaʻi pē ʻū meʻa, ka ʻoku ʻikai pē ke u hanga ʻo fokotuʻu pē honau hingoa faka-Siamane, faka-Pālangi ko ē ke mou maʻu pē mo, ē. Naʻe hū ki he 1501, naʻe hū ki he ʻUnivēsiti ko ē ʻo Erfurt, ē. Ko e taumuʻa ʻene tamai ki ai ke ʻalu ʻo ako loea. He ko e faʻahinga ngāue naʻe manakoa honau kuonga, kuonga ko ia. Pea naʻe kamata ʻene ako ko e ako BA. Pea naʻe tokanga ʻaupito, ʻi tama tokanga ʻaupito ʻi he ako, fakafehuʻi ʻene kau faiako, pea lahi ʻene ʻalu ʻo nofo he laipeli ʻo lau tohi, fai ʻene fekumi. ʻO pehē naʻa ne maʻu ai e Tohi Tapu, Tohi Tapu fakalatina, ʻene nofo he laipeli, manatuʻi kei siʻi kiʻi tama taimi ko eni. Ko e siasi foki ʻo mai naʻe ʻikai ke. I am the student. Yeah, yeah. But he's in. Yeah, he's in the, yes. Yeah, but I, oh, no, he's on. Masiʻi ko eni ʻoku haʻu, ka ke, siʻi fai pē ʻene ngāue. Tau hoko atu pē tautolu mei ʻosi ʻetau meʻa, ē? ʻA ia naʻe kamata ako loea, naʻe ngāue naʻe manakoa he kuonga ko ia. Pea naʻe hū ʻo ako BA. Pea tokanga ʻaupito ki he ako, ko e meʻa ki ai. Ka naʻa ne maʻu e Tohi Tapu Latina heʻene ʻapiako, heʻene laipeli. Pea ne ʻohovale ʻaupito, manatuʻi ko e ʻuhinga he ko e Siasi Katolika naʻe ʻikai ke nau lau e Tohi Tapu ʻe he kau he siasi. Muʻa pē ke haʻu, ke pē ke lau e Tohi Tapu ʻe he siasi, ko e Tohi Tapu ia ko e meʻa pē ʻa e kau pātele mo e kau pīsope. Ka ke, naʻa ne lau ko ē e Tohi Tapu ē, naʻa ne ʻohovale ʻaupito he ngaahi meʻa naʻa ne ʻilo mei he Tohi Tapu. Pea ne kole ki he ʻOtua ke ʻange maʻana e Tohi Tapu. He ko e meʻa mahuʻinga eni. Naʻe hoko ki ai, naʻa ne kole ki he ʻOtua ke ʻange ʻene Tohi Tapu. Taʻu 1501 ʻi he ʻunivēsiti. 1505, naʻe maʻu ai hono masita he ʻaati, he ʻunivēsiti pē ko ē naʻe ako ai. ʻAho 2 ko Siulai 1505, naʻe taaʻi ai ia ʻe he tapa ʻo e ʻuhila ʻo ne kaila kia Sangata ʻAna. Manatuʻi ko e meʻa ʻoku nau akoʻi nautolu ki ai. Ko e ke ui kia Sīsū, ui tokoni kia Sīsū, ko e ui tokoni ʻoku fai ki he kau sangato. Kaila kia Sangata ʻAna, Sangata ʻAna, tokoni mai te u hū ʻo ako faifekau. Pea naʻe hoko leva e meʻa ko ia 15 Siulai. ʻE fakamāvae mo hono ngaahi kaungāmeʻa, ʻaho 16 Siulai naʻa ne hū ai ki he monasitale, pea ko e anga fakapātele ia ʻo e Sangato ʻOkusitino, Augustinian Monastery. Sai, kapau te mou fanongo ki he tangata, e Tuʻi Tapu eni he taimi ni, naʻe ako mo ia he Augustinian Monastery. ʻOku ʻikai ke tatau e meʻa ʻoku ne ʻilo, ko e meʻa naʻe maʻu ai ʻe Martin Luther. Kae kehe, naʻe loto mamahi ʻaupito e tamai ʻa Martin Luther, ʻa Hanisi, he mahino ʻoku liʻaki ʻe hono foha e ako loea, naʻe ʻamanaki ke siʻi lava ke fakalakalaka e fāmili, kae hū ia ʻo kamata ʻene ako faifekau ʻi he ʻunivēsiti ko ē ʻo Erfurt, pe ko Erfurt. Taʻu 1507 naʻe fakanofo pātele ai. ʻA ia ko e tangata ko eni ko e pātele, ko e mōniki. 1510, naʻe fononga fakapilikimi ki Loma. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi meʻa naʻa ne fakakaukau, he ko e palopalema lahi naʻe fekuki mo e tangata ko eni ʻene moʻui. Ko ʻene fakakaukau pe ʻe maʻu mei fē ʻa e fakamolemole ʻene ngaahi angahala. Ko e meʻa ia. Pea naʻa ne fakakaukau tokua kapau te ne fononga fakapilikimi ki Loma, ʻe tokoni ia ki he fakamolemole ʻene ngaahi angahala. Ko e ngaahi ngāue foki eni naʻe hanga ʻe he siasi ʻo fokotuʻu. Kapau te ke pilikimi ki Loma, pe ko e hā e ngaahi meʻa te ke fakamamahi ai hoʻo moʻui, tokoni ia fakamolemole hoʻo ngaahi angahala. Ka naʻa ne ʻalu ki Loma, naʻe ʻikai ke fuʻu saiʻia e meʻa naʻa ne mamata ki ai, e fakamatala ko ē naʻe hoko. Pehē naʻe ʻikai ke anga fakalotu ʻa e Tuʻi Tapu mo kinautolu naʻa nau nofo ai. ʻIkai ke. Taʻu 1511 naʻe hū ki he University of Wittenberg. ʻA ia ko e potohi ē, ko e University, pea maʻu leva he 1512 hono toketā ʻi he lotu kalafi, ʻa ia ko e ia fakalatina ko e Sacrae Theologica Doctorum. Ko e toketā ia e tangata. Pea 1513, naʻe fakanofo ko e palōfesa he lotu kalafi ʻi he ʻunivēsiti pē ko ē naʻe maʻu ai hono toketā, University ko Wittenberg. ʻA ia ko e Professor of Biblical Theology in University of Wittenberg. Pea ne kamata faiako ai pē ʻi he tohi Saame. ʻA ia ko e ʻaho ko ia ia, ko e ngaahi lēsoni ko ē naʻe fai he ngaahi akoʻanga Tohi Tapu, ko hono akoʻi pē ʻo e Tohi Tapu mo e filosofia. Ko e ngaahi meʻa naʻe akoʻi ko ē he Tohi Tapu he ʻaho ko ia. Fili pē kau faiako pe ko e hā e tohi te te akoʻi. ʻE kamata leva ʻa Lufa he tohi Saame, pea 1515 ki he 1516, naʻa ne kamata faiako he tohi Loma. ʻA ia manatuʻi foki ko e tohi Saame, vahe ʻe 150, naʻe kiʻi lōloa e taimi naʻe ngāue ai ki he 1513, 1514, toki kamata 1515, ʻene hiki mai ʻo faiako he tohi Loma. Pea ko ʻene faiako ko ē he tohi Loma, naʻa ne aʻusia e fanauʻi foʻou, tupu mei heʻene fakalaulauloto ʻia Loma vahe 1 veesi 16 ki he 17. Kimuʻa ai, ʻa ia ko e fakakaukau ko ē naʻe akoʻi ai ki ai ʻe he siasi, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua meiate kitautolu ʻaki ʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻA ia ko e meʻa ʻoku pehē ko e hā e māʻoniʻoni ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua meiate kitautolu. Ko e tali ko ē ʻa e siasi, ko e ngaahi ngāue ʻe tuʻutuʻuni ʻe he siasi kiate kitautolu ke tau fai. Ko e ngaahi ngāue lelei, tuʻutuʻuni ʻe he siasi kiate kitautolu ke tau fai. Ko e ngaahi ngāue ia ʻe tupu ai ʻetau hao mei he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Ko e māʻoniʻoni ia ʻoku fiemaʻu ke tau hao ʻaki. Ka ʻi heʻene lau ko ē ʻa Loma vahe 1 veesi 16 mo e 17, tautefito veesi 17 ʻa ia ʻoku pehē, ko e kosipeli ʻoku hā ʻi ai ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ʻilo ai ʻe Lufa, tā ko e māʻoniʻoni ia ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku tau ngāueʻi. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku tau feingaʻi. Ko e māʻoniʻoni ko e meʻa foaki mei he ʻOtua, ʻo makatuʻunga ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, naʻe hoko ai ʻene aʻusia ko ē ʻoku ne lau ko hono fanauʻi foʻou. ʻI heʻetau toki lau ki ai ʻi heʻetau lēsoni ʻoku kahaʻu, ki heʻene talaloto ko ē naʻe fai he ʻaho ko ē naʻa ne aʻusia e meʻa ko eni. Ka ko e meʻa mahuʻinga heni, ko ʻene aʻusia ko ē naʻa ne maʻu e fanauʻi foʻou, naʻe makatuʻunga pē ʻene lau pē ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa ke poupou mo fakatokolahi ʻa moutolu kau faifekau, siʻi ngaahi tuofāfine, ʻa e mahuʻinga ke tau lau e Tohi Tapu. Ko e pē ivi ʻo e Tohi Tapu, hangē pē ko e lau ko ē ʻa e himi ʻa Molitoni. Kuo hanga e kakala ki he laʻā ke maʻu e ivi mei he laʻā ke nau moʻui ai. Ka tau hanga kitautolu ki he tohi, tau tali kitautolu e ivi e tohi, koeʻuhi ke mālohi ai hotau ngaahi ʻatamai. He ko e meʻa naʻe hoko kia Mātini Lufa, naʻa ne lau e Tohi Tapu, pea liliu ʻene, pea ko e taha e ngaahi ʻuhinga ʻoku ou fiefia ai he ngāue ko eni ko hono liliu e Tohi Tapu. He ʻoku ou tui, taimi ko ē naʻe ʻomai e ngāue ko eni naʻa ku kei ngāue pē ʻi Siaʻatoutai, faiako ʻi Siaʻatoutai, naʻa ku tui ko e ngāue lelei ia hono akoʻi. Ngaahi toko ka naʻa ku ongoʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻona ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha liliu ia he siasi mo e moʻui ʻa e kakai, pea u pehē kiate au, mahuʻinga ange te ʻalu kita ʻo nofo ʻo liliu e Tohi Tapu, koeʻuhi he tuʻu e Tohi Tapu ʻi he kuonga kotoa pē ʻo nau fakalea e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻeku kole ki he ʻOtua, ʻi ai pē ha kuonga ʻe ʻi ai ha faʻahinga liliu ʻe hoko ha tangata hangē ko e meʻa naʻe hoko ʻe Mātini Lufa. Te ne fakalelei e lotu, te ne fakafoki e lotu ki he meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu. Sai, ko e taʻu 1516 ē ki he taʻu 1515 ki he taʻu 1517 leva ʻa e 31 ʻOkatopa, naʻa ne hanga ʻo fakapipiki ai ʻene fokotuʻu e hiva nima ʻi he matapā ʻo e falelotu ko ē University of Wittenberg. ʻA ia, ko e ʻaho eni ko ē ʻoku fakaʻilongaʻi ʻo pehē ʻe he hisitōlia naʻe kamata ai ʻa e Palotisani. Protestant, ē? Manatuʻi ʻoku ui tautolu ko e Protestant, ko ʻetau protest ki he mafai ʻo e Tuʻi Tapu. Tau protest ki ai koeʻuhi ʻoku tau pehē, ʻoku ʻikai ko e Tuʻi Tapu ʻoku totonu ke ne fakahinohino e siasi, ko e ʻOtua ʻoku totonu ke ne fakahinohino e siasi mei he Tohi Tapu. ʻA ia ko hono ʻuhinga hono ui kitautolu ko e Palotisani. Ko ia naʻa ne fakapipiki ʻene fokotuʻu ʻe 95 he matapā ʻo e falelotu ko ē ʻi Wittenberg. Ko ʻene taʻefiemālie ki he fakataua ʻItulis Sessio, ʻa ia ko e ʻItulis Sessio, ko e kiʻi tohi naʻe ʻomai mei he Tuʻi Tapu, kapau te ke fakatau tokua e kiʻi laʻi pepa ko ia, ko e laʻi pepa te ke hū ai ki hēvani. ʻI he vaʻinga mafai naʻe nofo e Tuʻi Tapu. Kei faʻa fai pē Tuʻi Tapu he taimi ni. Nau fakahanga ʻo ʻai fanga kiʻi kahoa, ko e manatuʻi lelei naʻa ku kiʻi nofo ʻi Maʻufanga. ʻAi fanga kiʻi kaungā tangata ʻe kau leka Maʻufanga naʻa nau ō ki he Katolika, nau fakatau naʻe kahoa e tokotaha. Pea nau ʻohovale ʻaupito, tuʻu e lau ai, ko e tokotaha te ne kahoa ʻaki e kahoa ko eni ʻe hao ia mei he afi ʻo heli. ʻA ia, kei fai pē ʻItulis Sessio ia ko e ngaahi meʻa pē ʻoku fai ʻe he Katolika tokua, ko ʻenau laʻi pepa pe ko e laʻi tohi ʻoku ʻomai mei he mafai Tuʻi Tapu tokua ʻoku ne lava ia. Koeʻuhi ko ʻenau tui ko ē ko e Tuʻi Tapu ʻoku ʻaʻana e kī ʻo Hētesi mo e kī ʻo hēvani. ʻA ia ke sio faʻahinga meʻa ko ē, ē? ʻIkai ke tau tui tautolu ko Pita naʻe ʻuhinga ki ai e folofola ʻa Sīsū, talamai ʻe Pita ko ia ia naʻe ʻuhinga ki ai e langa e siasi he funga maka. Pehē ʻe Pita ia ʻi he 1 Pita vahe 2, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia kiate ia pē ko e maka moʻui, ʻikai ke. Ka naʻe kamata eni hono fakatokangaʻi ʻe Lufa ko e tefitoʻi palopalema e siasi, ko e maʻu mafai ko ē ʻi he siasi. ʻA ia, he koeʻuhi naʻe tuʻutuʻuni he siasi, ʻoku kei haʻu pē ki he ʻaho ni pehē pē tui e Katolika Loma. Ko e siasi, te ne fakahū koe ki langi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ō ai e kakai ki he Katolika Loma, faingataʻa ke nau matanga mei ai. Koeʻuhi ʻoku ʻange he Katolika Loma ia kia nautolu ʻa e ʻilo pau e fakamoʻui. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi kimoutolu ki ai kau faifekau, totonu ke tau ʻange ki he kakai ʻoku tau akoʻi, tau faifekau ki ai, ke nau ʻilo pau honau fakamoʻui. Kapau te ke mate he ʻaho ni pe ko ʻapongipongi, ke ʻilo te ke ʻalu ki hēvani. Koeʻuhi he ko e fakakaukau ē, te ke ʻalu ki hēvani ʻo makatuʻunga ʻi he hā? ʻI he kosipeli, ko e siasi, ko e kosipeli, naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻeku ngaahi angahala, telio ia mo hoku anga motuʻa, fakatoetuʻu ia ke u fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, ʻamanaki ai ki he moʻui taʻengata, mo e toetuʻu ʻo e sino. ʻA ia, ko e kosipeli naʻe hanga ʻe Lufa ʻo fetongi ʻaki e mafai ʻo e siasi. Pea ko hono ʻuhinga naʻa nau ʻita lahi ai ʻa e Katolika Loma ʻia Martin Luther. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau Palotisani ai, ʻoku makatuʻunga ʻetau ʻilo ʻa e fakapapau e moʻui taʻengata ʻi he kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ʻikai ko ʻetau kau ki he siasi. ʻOhovale ʻaupito he mani ʻoku talanoa atu pē kia moutolu ʻoku ʻalu ki he putu ʻo e fineʻeiki Katolika. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate au ia, ko e siasi ia ʻoku nau hanga ʻo fakahū ʻa e kakai ki hēvani, ko e meʻa ʻoku tui ki ai e Katolika. Te ke ʻalu pē koe ʻo feʻauaki mo fai hoʻo hā pē hoʻo faʻahinga moʻui, ka taimi te ke mate ai, ʻe ʻomai koe ki he siasi pea hanga leva e kau pātele ʻo fakahū koe. He ko ʻenau meʻa ko e kiʻi ouau fakaʻosi ia ʻoku nau fai. Ko e ʻai kiʻi sesi ko ē pe ko e hā, pea nau pehē leva ʻenau lau. Ko ena ko e ke talitali lelei koe ʻe Sangato Malia mo e kau sangato, pea nau tataki atu koe kia Sēsū, pea mo e ʻāselo, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ʻoku tui e Katolika ʻe tokua, ko e siasi te ne fakahū kitautolu ki langi. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Lufa naʻa ne ʻilo. ʻOku ʻikai ko e Tuʻi Tapu ʻoku ne mafai ki he meʻa ko eni, ko e Tohi Tapu ʻoku ne mafai ki he meʻa ko ē. Sai, naʻe kamata leva ai ʻene fokotuʻu ko ē, ʻene fokotuʻu ʻe 95, pe ko ʻene 95 theses, ʻa e ʻita ki ai e siasi. 1520, 15 Sune, naʻe ʻomi ai e tohi fakatokanga ʻa e Tuʻi Tapu kia Lufa. Tukuange ki ai e ʻaho ʻe 60 ke ne fakafoki ʻene ngaahi fakakaukau, kapau he ʻikai, pea ʻe toʻo hono lakanga fakalotu. ʻAho 10 ʻo Nōvema, naʻe tutu ai ʻe Lufa ia e tohi fakatokanga ko ia. Pea ne faʻu ia e tohi fakafepaki ki he fakatokanga ʻa e fie Kalaisi. Ko e hingoa e tohi naʻa ne faʻu, ko e tohi fakafepaki ki he fakatokanga ʻa e fie Kalaisi. ʻA ia naʻe lau ʻe Lufa e Tuʻi Tapu ko e fie Kalaisi ia, Antichrist ia. Ke pehē ko e lahi ʻenau lau ko e Antichrist ia. Ko hono moʻoni foki ko e fie Kalaisi, ko e Antichrist, ko e faʻahinga laumālie pē ʻoku fakafepaki kia Kalaisi. Tau pehē ko e Māmonga, ʻe tau pehē ko e laumālie ko eni Uēsiliana, ʻoku nau poupou ki ki he fakasōtoma, poupou ki he malanga ki he fefine, ko e fie Kalaisi, ko e Antichrist. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakafepaki ki he meʻa ʻa e ʻOtua, ko e Antichrist. Ka ko e meʻa naʻe lau ʻe Lufa, ko e Antichrist, ko e Tuʻi Tapu ia. Pea ne hanga ʻo faʻu ʻene tohi fakafepaki. Sānuali 1521, naʻe tuʻutuʻuni ke toʻo ai hono lakanga fakafaifekau kotoa pē mei he Siasi Katolika Loma. 16 ʻEpeleli, naʻe ʻave ʻa Lufa ʻo fai hono fakamaau ʻeke Fale Alea ko Siamane, mei he Siasi. Pea ko ʻene tali ia kia nautolu naʻa ne hanga ʻo fai, ko e kupuʻi lea ē naʻa ne fai heʻene fakamatala ko ē ʻi he ʻao ʻo e kau pīsope. Ka toki fakahalaiaʻi au ʻe he lau ʻa e Tohi Tapu, ko e meʻa mahuʻinga. Pe ko ha ʻuhinga mālohi. ʻA ia ko e anga fakatongaʻi ʻene lau. He ʻoku ʻikai te u falala ki he Tuʻi Tapu, pe ko e Kōsilio Fakasiasi, he ʻoku mahino ʻoku lahi pē ʻenau fehālaaki mo ʻenau faikehekehe ʻiate kinautolu pē. He ʻoku poupou ʻa e Tohi Tapu ʻo hangē ko ia kuo u fakahā, pea ko hoku konisēnisi kuo toʻoa ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa poupou ia Tohi Tapu, ko ʻene lau ē. Poupou he Tohi Tapu, pea ʻikai ngata ai, kuo toʻoa ʻe he folofola ʻa e ʻOtua hono konisēnisi. ʻA ia ko hono moʻoni ia kuo hanga ʻe he konisēnisi ʻe he Tohi Tapu ʻo fakahinohino hono konisēnisi, e meʻa ke tui ki ai, mo e meʻa ke moʻui ʻaki. Mahino ʻaupito leva ia ʻa e heni ko e fakakaukau e fakalelei lotu, ko hono fakafoki mai e mafai e Tohi Tapu. ʻA ia ko hono toe fakafoki mai e Tohi Tapu, ko e mafai ia ke fakahinohino mei ai ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. ʻAho 8 ʻo Mē taʻu 1521 naʻe tuʻutuʻuni faka-Tuʻi Tapu ke fakangata fakaʻaufuli hono lao ʻo Lufa ko e faifekau. ʻAho 25 ʻo Mē ai pē tuʻutuʻuni ke kumi ʻo tāmateʻi. Pea naʻe pau ke ne hola ʻo toi, ʻa ia naʻe ʻasi mai he kiʻi kātuni, he palasi fakatuʻi ko ē ʻi Uatipēki, ʻo ne liliu ʻa e Fuakava Foʻou, ʻo paaki ia ke lau ʻa e Siamane. ʻA ia ko e toki fuofua lau ʻe he kakai ʻa e Tohi Tapu. Mou fakafuofua ange, ko e taʻu ʻe fiha, 1500, ʻikai pē ke lau ʻe he kakai ʻa e Tohi Tapu. Ko e naʻe faʻu pē Tohi Tapu he lea faka-Latina. Ko mou sio, ʻa, kei fai pē Katolika e misa ʻi Vatikano he lea faka-Latina. Naʻe haʻu ko ē Tuʻi Tapu ko hono fakanofo lea faka-Latina mai pē, ʻikai ke. Teʻeki ai ke liliu e meʻa ia ʻa e Katolika Loma ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e meʻa ia naʻe hanga ʻe Lufa ʻo liliu e Tohi Tapu. Pea naʻe tokoni ia ki hono fakamafola ʻa e fakakaukau e fakalelei lotu. Kamata ke lau ʻe he kakai Tohi Tapu ʻo nau ʻilo e moʻoni ʻo e meʻa, ʻoku kehekehe e meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he Siasi, mo e meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. Sai, ko e ʻaho 1522 leva ʻi Mē naʻe toe foki ʻo hoko atu ʻene faiako he monasitale pe ko e University of Wittenberg naʻe nofo ai. 1524, naʻe mavahe ʻaupito, tuʻutuʻuni pē ʻe Lufa, mavahe ʻaupito mei he monasitale ʻOkusitino ko ē naʻe ako ai ko ē maʻu hano toketā he University of Wittenberg. 1525, naʻa ne mali ai mo e fefine ko e fefine tāupoʻou, ko Katalina von Pola. ʻA ia ko e tāupoʻou naʻe feinga he naʻe, ʻuhi ko e fai ko ē fakalelei lotu. Pea siʻi fakakaukau leva kau tāupoʻou ia, ʻoku tonu ke nau mavahe nautolu, ʻoku ʻikai ke tonu ke nau kei nofo fakatapui mo e meʻa pehē. Pea naʻa nau tohi kia Lufa. Hanga leva ʻe Lufa ʻo ʻave nautolu, pea naʻa nau mali pē mo e kau pātele. Pea ko e fefine ni naʻe toe ko ē mei he kau tāupoʻou ko ē naʻe mali ko ia. Pea naʻe mali leva ia pea mo Martin Lufa. Naʻe hoko ʻena mali, manatuʻi ko e taʻu ʻe fiha, 1500 ʻa e taʻemali e kau faifekau. Ko e toki kamata leva e mali e kau faifekau he taʻu 1517, taʻu 1525. Pea naʻe hoko leva e nofo mali ko ē ʻa Lufa mo Katalina von Pola, ko e foʻi mōtolo ia ke anga e nofo mali e faifekau mo hono mali ʻo tauhi ʻa e ngāue, ē. ʻIkai ke nau toe fai e nofo fakatapui ko e nofo taʻemali e pātele. Taʻu 1524 ki he 25 naʻe hoko e fuʻu angatuʻu lahi ʻi Siamane, ko e angatuʻu e kau masiva, pe ko e Peasant Revolt, ko e ola ʻenau lau e Tohi Tapu mo e ngaahi tohi ʻa Lufa. Pea nau angatuʻu ai ki he Siasi mo e puleʻanga ʻo taki ʻe Thomas Müntzer. Naʻe ʻikai ke poupou ʻa Lufa ki he angatuʻu ko eni koeʻuhi ko ʻene pehē, ʻoku ʻikai tonu ke tau fakamālohiʻi e kakai ke tui ki he meʻa ʻoku tau tui ki ai, Tohi Tapu. Moʻoni pē, tonu ke tau falala ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo liliu e moʻui ʻa e kakai. Neongo ʻoku pehē naʻe kimui, Naʻe toe poupou ki ai koeʻuhi ko ʻene ongoʻi ʻoku kei mālohi pē ʻa e mafai ia ʻo e Tuʻi Tapu ʻo ngāue. Manatuʻi ko e ʻaho ko ē naʻe mafai fakapolitikale e Tuʻi Tapu ē, naʻe mafai ia he tuʻi ʻo Siamane mo e haʻa tuʻi, naʻe ʻolunga e mafai e Tuʻi Tapu he ngaahi haʻa tuʻi ʻa ia. Ko e vahaʻataʻu ko ē 1533 ki he 1546, naʻa ne hoko pē ia ko e faiako, pe ko e taki ia ʻo e vaʻa fakalotu kalafi ʻi he ʻUnivēsiti ko Wittenberg, ko e Dean of Theology ʻa e ʻUnivēsiti. 1534, talamai naʻe paaki ai ʻa e Tohi Tapu kātoa faka-Siamane. ʻAi manatuʻi naʻe ʻosi liliu ʻe ia e Fuakava Foʻou ʻo lau ʻe he kakai, ka ko ʻene toki kakato eni ʻene ngāue, liliu e Tohi Tapu kātoa ʻo laulau he tohi ʻi he lea faka-Siamane. Naʻa ne mate he taʻu 1546, ʻaho 18 ʻo ʻEpeleli, ʻi he kolo pē ko ē naʻe fanauʻi ai ia, pea naʻe foki ki ai ko e ʻalu ʻo fakaleleiʻi ʻa e kiʻi vāvākovi naʻe hoko he siasi ko ē, he kau meʻa ko ē naʻe mavahe ʻo Palotesani. Pea ʻoku pehē naʻe siʻi puke ai, pea ko ʻene lotu fakaʻosi ē ʻoku lekooti heʻene ngaahi ngāue. Fanongo ko ʻene lotu fakaʻosi, ʻE Tamai Fakahēvani, ko e ʻOtua mo e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ou tui ki ai, malangaʻaki, talalotoʻaki, ʻofa ki ai, pea mo fakalāngilangiʻi, ʻa ia foki ʻoku siʻaki, fakatangaʻi, mo leakovia ʻe he Tuʻi Tapu, Tuʻi Tapu kovi, pea mo e kau fakaʻotuamate. ʻA ia ko ʻene lau ia ko ē ki he Tuʻi Tapu mo e Siasi Katolika Loma ko e kau fakaʻotuamate ia. ʻOku ou hū atu ʻe hoku ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻo ʻatu hoku laumālie kiate koe, ʻe Tamai Fakahēvani, neongo kuo pau ke u mavahe mei he sino ni, ʻo u tukuange ʻa e moʻui ko eni, ʻoku ou ʻilo fakapapau te u ʻiate koe pē ʻo taʻengata, pea he ʻikai mafai ʻe ha taha ke toʻo au mei ho ʻaofinima. Hili ia, naʻa ne lau fakalatina ʻe Sione vahe 3 veesi 16, naʻe ʻofa pehē ʻe he ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui kiate ia, tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e sio ko e foʻi meʻa naʻe fetongi ʻaki ko ē, ko e tui pīkitai ki he ʻAlo. Ko e fetongi ia fakakaukau ko e siasi, ne fakahū kitautolu ki hēvani. Haʻu ʻo lufa ia mo e fakakaukau, ko e tui pīkitai kia Sīsū, ko e meʻa te tau ʻilo pau ai, tau ō ki hēvani. Pea ʻikai ngata ai, Saame 68, naʻa ne toe lau mo e ngaahi lea ko eni, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua fai fakapapau. Pea ko hotau ʻOtua tokotaha pē ʻoku mafai ke fakahao mei he mate. ʻA ia ʻoku ne ʻilo, ʻoku ʻikai ke fakafalala he siasi ʻa e fakamoʻui ia, ka ʻoku fakafalala he ʻOtua. ʻA ia ko e konga ʻe taha ko ʻetau tui, konga ʻe taha ko ʻetau maʻu ha ʻOtua ʻoku ne mafai ke fakahao kitautolu mei he mate. Pea tuʻo tolu leva ʻene lea ʻaki e kiʻi kupuʻi lotu ko eni, Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku laumālie kiate koe, ko koe pē kuo ke huhuʻi au, ʻe ʻOtua ʻo e moʻoni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe, siʻi tangata ko eni ko Martin Luther. Fakahinohino kimautolu ke mahuʻinga e Tohi Tapu. Fakahinohino mai e meʻa ke mau tui ki ai, meʻa ke mau moʻui ʻaki. Tokoni mai muʻa ke pehē siʻemau ngaahi moʻui, ngaahi siasi ʻoku mau tauhi, mo siʻemau fanga kiʻi fāmili, ke fakahinohino mei he Tohi Tapu maʻu ai pē ʻa e meʻa ke mau moʻui ʻaki, mo e meʻa ke mau tui ki ai. Ke tuku ke toʻoa homau konisēnisi ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona, ʻo fai ai hono fakafū ʻemau moʻui ʻi he tapa kotoa pē, ke lāngilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻĒmeni.